Oke teman-teman, sekarang kita waktunya bincang-bincang ngobrol bersama Bapak Tata. Ya Pak Tata ya? Iya. Nah, tadi sedikit klarifikasi juga dari saya. Di awal video kan saya bilangnya Bapak Nono, menduga-duga namanya ya, tapi ternyata nama aslinya itu Pak Tata. Nah Pak Tata ini selama tinggal di gubuk ini tuh sering banget mengalami kejadian-kejadian aneh teman-teman. Kejadian-kejadian mistis yang di luar nalar manusia. Jadi banyak banget sosok makhluk halus, makhluk gaib yang datang ke gubuknya Bapak Tata atau tempat istirahatnya Pak Tata di tengah hutan belantara ya teman-teman. Hutan Lemah Sugih. Pak Tata, kumaha sih cari tanah? Pak Tata teh saurna sering ngalami kejadian-kejadian aneh teh, kejadian naon bae sih nu saleureusna teh Pak Tata? Kejadian abdi nu aneh nama seperti abdi gade ngarti saung Nuju ngari. tujuh ngarti saung aya anu ngagorowan 3 kali kabeh teh Kumaha ngaguruana? tilu kali aku abdi tinggali teu aya Pas ditinggal teh teu aya naon? teu aya naon ade eueuh deui ka saung istirahat Dasieun meureunnya. dasieun tangan abdi istirahat aya istirahat di luar aya nu geblek hideung Belegedeg hideung di luar Muhung, saung teh. di luar saung Nah, terus aku abdi dilihat teu aya deui da penasaran meureunnya. abdi da penasaran ningali teu aya deui Ngiles berarti si cahaya hidung eta teh pas Bapak keluar teh eueuh ngaleungit. leungit hideung nu cai hideung teh eta. Oke, teman-teman. Jadi gini, Pak Tata mohon maaf ya saya jelaskan dulu ke bahasa Indonesia Ya. supaya penontonnya pada ngerti karena nggak semuanya orang Sunda ini yang nonton video. Jadi teman-teman, selama Pak Tata tinggal di gubuk di sini tempat peristirahatan Pak Tata di tengah hutan, itu pernah mengalami kejadian aneh. Yang pertama, saat Pak Tata sedang mencari rumput buat pakan ternaknya, ada suara yang manggil sampai 3 kali, suaranya euy gitu Pak Tata ya. Ya. Sampai 3 kali. Pas ditengok kanan kiri dan juga kemana dikeliling diliatin sama Pak Tata, ternyata nggak ada orang sama sekali. Pak Tata kan aneh, itu suara apa? Suara dari mana berasalnya yang nyautin Pak Tata? Pak Tata merasa merinding, merasa ketakutan, lalu Pak Tata pulanglah ke gubuknya atau tempat peristirahatannya. Lagi tiduran, lagi santai karena habis capek nyari rumput mungkin Pak Tata ya seperti itu. Nyari rumput, tiba-tiba ada cahaya hitam pekat kelihatan di luar saung atau di luar gubuknya Pak Tata, mungkin di sekitaran sini ya Pak Tata ya, di sini. Pak Tata kan penasaran, apa sih yang hitam tersebut? Pas keluar, ditengok, itu tiba-tiba langsung menghilang cahaya tersebutnya, mungkin Pak Tata seperti itu. Iya. Wih, ada gogok. Nah terus aya carita naon di Pak Tata selain eta? Carita ye aya deui nya nu nyeuseum. Nu nyeuseum kumaha caritana Pak? Abdi teh tadi ngala rumputnya, ayeuna ngala sulu. Anjing mirun hawu. Ya kanggo mirun seuneu nya kanggo ngaliwat lah. Ngaliwat. Kumaha tah? Aya deui nu nyeuseum 3 kali kecrok jam 12 Wengi eta napi siang. Oh jam 12 siang. Jam 12 Oh yang siang. mancarnya Pak Tata ya. 12 siang. Adi tingali ku adi teu aya saha. Da pugu bala teh gan kur batu taringgul. Teu aya teh saha Teu gitu. aya naon. Nya abdi sieun ya leos deui abdi teh ka saung ka gubuk deui, istirahat deui. Berarti tos nuju ngalasuluh teh, nuju ngalasuluh ngadangu suara kecrok-kecrok anu nyeuseum. Di mana di WC di balong ieu gitu, di mana? Ya di sekitar dia balong eta di mana, Pak? Muhun dari kan aya batu da pugu bala teh. Oh, nya muhun aya batu, nya batu mun tadi di tukang gitu aya batu. Nah, jadi teman-teman lagi nyari kayu buat tungku ya, buat masak nasi atau masak nasi liwet Pak Tata itu. Pas pulang ke sini itu ada suara kayak yang sedang nyuci di sekitaran area sini. Tapi dilihat nggak ada siapa-siapa. Pak Tata langsung lari ke dalam gubuk atau ke dalam saung tempat peristirahatan Pak Tata karena merasa ketakutan ada suara orang nyuci. Dilihat nggak ada apa-apa ya Pak Tata ya. Terus aya naon nih Pak? Ada di kejadian deh yang aneh. Ada yang nyuling di mana? Ya nyuling di hutan, nyuling data manuk gitu. Tapi nggak ada, dilihat itu nggak ada, atau ketika tinggali, aya jalmi aya nyuling yang manuk teh. Pasaha teh. Leos deui abdi teh ka gubuk da puguhnya kieu teh. Eta mah masih magrib pas sama tah. Pas bade mulangkeun. Mulang eta mah. Tos di mana meureun tos di sawah dan di nama meureunnya. Lihat-lihat ningali kebon gitu, tambah tomat, sayuran gitu. Jadi kelihatan gitu aya ngadangu suara suling pas wayah magrib sareupna berarti eta mah ditinggali teh aya sasaha deui kitu tah.
Anu teh sieun deui. Bising petani anu di dia moal mungkin. Teu mungkin da di leuweung. Tengah pada maghrib deh apa ya. Nah, jadi teman-teman yang ketiga kalinya itu Pak Tata mendengar suara suling Sunda dan juga suara burung ketika pulang dari habis lihat kebun ya Pak ya. Ya. Lihat kebun Pak Tata. Jadi Pak Tata itu tinggal di sini tuh sambil malawija, sambil nanam sayuran. Habis nengok sayuran mau pulang ke gubuk, ke tempat peristirahatan. Di sepanjang perjalanan yang tadi kita lewati, itu spotnya hutan, itu terdengar suara suling Sunda kayak orang yang lagi nyuling. Tapi Pak Tata lihat-lihat, tengok kanan tengok kiri itu nggak ada apa-apa, nggak ada orang satupun. Saya tanyakan ke Pak Tata, apa mungkin itu para petani yang di sini yang sedang nyuling? Nggak mungkin. Biasanya kalau udah mau maghrib para petani itu pada pulang semua ya, seperti itu Pak Tata ya. Iya. Ari ya Pak ngadangu ayat carita dijantenkeun tumbal pesugihan atanapi sok disebut di dia mah disulurkeun. Eta teh saha? Bapak atanapi saha teh nu disulurkeun teh? Sanes abdi rencangan. Orang rencangan Bapak. Rencangan Bapak. Heeh, Kabeh kapan kapungkur mah buruh macul. sok buruh macul. Buruh macul. Di mana di dia atanapi di lembur Di mana? daerah Sejen. Di lembur batur berartinya. Maculna mah. Ganda rencangan mah amun dahareun teh sok di benten-benten. Di benten-benten. Abdi mah jeung asin. Heeh. Ai batu mah sok jeung daging hayam, Oh. daging domba, Heeh. daging muning, Daging sapi. daging sapi. Dah, itu di benten-benten. Di benten-benten berarti pada intinya dibedakeun meureunnya apa nya anu bade disulurkeun mah sareng anu jalmi nu teu disulurkeun. Muhun, Heeh. dah di benten-benten. Terus mah Terus upahna upahna teh buruh gawe. buruh gawe ceritana teh abdi masak ieu rencangan masak ieu Ageng rada ageng. rada ageng nu bade disilurkeun mah meureun Heeh. gancangna wae aya nya uih ka bumina Tos beres meureunnya buburuh maculna tos beres we meureunnya caritana mah. uih ka lembur Marulang ka lembur. dengkap ka lembur Heeh. aya jalmi tiluan rageng Nu saha nu mapageun. mapageun nya anak kanu rek bade silurkeun anu di pesuguhan tadi daging Heeh. daging hayam daging domba teh nya, ya dia magan ukur jeung asin Mohon. kari-kari aja anu mapageun Eta wengi nu mapageunna tanapi sia wengi tabu sabaraha cenah eta teh? sekitar jam 12-an Tabu 12 wengi. muhun Teras kumaha tah dipapageun kumaha? Ku jalmi jangkung ageng tiluan. kumaha? tiluan nya anak kuda Kereta. nya anak kuda aya katingali aya sasak jalmi ungkul Jadi dicanda ke kerajaan setan apa nginten? muhun Kerajaan jinna. ya muhun Oh, nuhun. tiba-tiba eta si jalmi nu tiluan teh nu angge golodog nu angge tihang angge Oh. sasak Anu jalmi-jalmi anu tadina dijantenkeun tumbal pesugihan atanapi nu disulurkeun. muhun Jadi datang ke kerajaan jin eta teh, datang ke kerajaan setan eta teh dijantenkeun jembatan. muhun Tihang jembatanan. Terus kumaha di patah? tah di janten jembatan teh terus nyanak eta kareta tiba-tiba eta kareta teh si sasakna teh jalmi Da jalmi. rempag dicincak teh nyating jererit Oh nyarieun meureunnya. ting jererit ting karoteak Ah. aja kanu nyanakna nu tiluan terus pulang ke dia jalma ieu mah meureun nya ka istighfar duka naon Oh, gitu mohon. istighfar nama keterang bapak Heeh. duka istighfar mah duka kumaha Mohon. kawitna teh kitu nyarikeun rerencangan ari mah teu terang jalmi ngaran saha nama gan rerencangan ngobrol Mau disebatkeun di dia Mau nami disebut- nama muhun, panginten mau berarti. disebut- muhun, da teu terang. Eta mah rahasia oge apa ya, cuman keur zaman buburuh macul kapungkur mah cuman ngadongengkeun ka bapak gitu dongengna panginten nya ya. muhun Nah, jadi teman-teman, jadi Pak Abi bios ngajelaskeun ke bahasa Indonesia mah ya. Berarti eta tong kelas sekedap. Tadi kan cek si bapak teh titah uihkeun bae. Eta mi warang uihkeun teh saha? Rajana teh raja tiluan raja setana. muhun Jadi awasna teh. dijajabkeun uih Muhun. ka bumi deui. ka bumi deui Salamat berarti hirup deui sampai ayeuna. salamet Sampai ayeuna masih aya. aya kawasna teh aya kene da teu penak deui Pendak di batin penak ke deui jeung bapak teh cong pilari lah jalemina apa ya. Muhun. Abi ngajelaskeun kan bahasa Indonesia apa ya? Ya. Nah, jadi teman-teman ceritanya kayak gini. Jadi Bapak Tata ini kalau zaman dulu itu kan suka istilahnya nyari pekerjaannya itu buburuh macul atau mencari pekerjaan serabutan lah. Kalau misalkan ada yang nyuruh macul di daerah lain, di desa lain itu suka berangkat rombongan berkelompok ya Pak Tata. Suatu ketika
Pak Tata itu bekerja atau nyangkul di salah satu juragan tanah yang tanahnya sangat luas banget. Kalau zaman dulu yang disebut jalma beunghar atau orang kaya itu yang tanahnya luas, bukan yang punya mobil, yang punya rumah mewah ya Pak ya. Nah si juragan tanah tersebut mempunyai tanah mungkin hektaran ya Pak ya, hektaran. Bapak Tata dan teman-teman dan berkelompok itu kerja nyangkul di sawah ya Pak ya. Cuman ada salah seorang rekan kerjanya itu yang suka dibanding-bandingkan, dibedakan, dianak emaskan lah istilahnya. Kalau misalkan Pak Tata dengan kelompok yang lain dikasih makan cuman hanya sekedar ikan asin, kalau yang satu mah dikasih makannya sama daging ayam, sama daging domba, sama daging sapi. Dan juga upah kerjanya itu juga dibeda-beda. Kalau misalkan Pak Tata sekian, yang mau diseluruhkan mah atau yang mau ditumbalkan mah itu dikasih upah yang cukup besar. Singkat cerita kata Pak Tata, kita semua itu pulang ke rumah, yang istilahnya pada nyirik lah ke orang tersebut. Saya mau kasih upah segini, kamu mah besar upahnya ya Pak ya, seperti itu. Nah tiba-tiba malamnya ternyata yang Pak Tata yang dikasih upah standar nggak ada yang menjemput siapa-siapa, nggak ada yang nyari. Si temennya mah yang dikasih upah besar, yang dikasih makan enak, ternyata ada yang jemput saat tengah malam, jam 12 malam. Itu 3 ajudan atau 3 bodyguard bawa kereta kencana. Ya maklum mungkin orang ketakutan, tengah malam ada yang bertamu tiba-tiba bawa kereta kencana harus ikut, ya dipaksa ikut karena orang-orangnya pada tinggi-tinggi besar. Dibawalah orang tersebut ke kerajaan jin atau ke kerajaan setan pesugihan tersebut. Jadi yang dilihatnya itu ada jembatan, ada istana. Namun jembatan tersebut terbuat dari manusia yang pernah dijadikan tumbal. Mungkin apa ya? Tihangnya dari manusia. Terus tempat jalannya dari manusia. Kerajaannya atau keratonnya, tihang-tihang yang besar-besarnya itu terbuat dari manusia. Jadi dipekerjakan di kerajaan setan, di kerajaan jin. Nah saat kereta kencana tersebut melintas ke jembatan, ya namanya juga yang dipijak, yang diinjaknya itu manusia, yang dijadikan tumbal, itu pada meringis kesakitan, pada au gitu ya Pak, yang menjerit kesakitan. Terus si bapak tersebut yang mau dijadikan tumbal tiba-tiba membaca istighfar atau baca astagfirullah, nggak tahu baca apalah, baca ayat suci Al-Quran mungkin ya. Seketika juga si jembatan tersebut itu pada ambruk. Jembatan yang terbuat dari manusia itu ambruk, istana juga, keratonnya juga, keraton setannya itu ambruk ya Pak ya. Setelah si bapak tersebut baca istighfar atau baca ayat suci Al-Quran yang dia ketahui, mungkin seperti itu ya Pak ya. Nah si raja setan, si raja jinnya itu marah besar. Siapa yang bawa orang ini? Siapa yang setor orang ini? Siapa yang jadikan tumbal orang ini? Mungkin seperti itu Pak ya. Dijawab ini. Cuman itu rahasia, nggak boleh disebutin namanya teman-teman. Si raja setan menginstruksikan kepada ajudannya atau kepada anak buahnya, usir, suruh pulang, jangan disuruh diam di istana kerajaan ini. Nah dianterinlah pulang ke rumahnya lagi, istilahnya dibuang. Dan sampai sekarang selamat, orang tersebut tidak dijadikan tumbal pesugihan. Dan sekarang juga orangnya masih hidup, temannya Pak Tata. Nanti saya akan cari deh, kita langsung ngobrol secara langsung dengan orang yang bersangkutan tersebut ya Pak Tata ya. Mudah-mudahan dia mau. Ada lagi Pak cerita yang lain atau sudah aja? Udah karena ini udah sore juga, udah mendung ya Pak ya. Saya takut pulangnya harus melintasi hutan, ngeri juga, ketakutan ya Pak Tata ya. Pak Tata terima kasih atas waktunya. Semoga Pak Tata selalu diberkahkan oleh Allah. Amin. Digampangkan milik rezekinya ya Pak Tata. Walaupun ngomongnya agak balelos sedikit ya, nggak apa-apa ya. Maaf aja kayak orang dasar orang kampung. Ya nggak apa-apa Pak, wajar. Orang kampung itu bahasa Indonesia kebanyakan susah. Sama saya juga kalau ngomong bahasa Indonesia suka campur dengan ngomong bahasa Sunda ya, karena kebiasaan ngomong di Sunda ya seperti ini gitu. Jadi maaf. Ya nggak apa-apa deh Pak Tata. Ini Pak Tata ini ada sedikit rezeki buat beli rokok lah dari saya nih Pak Tata. Terima kasih. Diterima ya. Mohon diterima Pak Tata ya. Semoga menjadi wasilah keberkahan juga buat saya. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian untuk cerita kali ini, cerita kehidupan Pak Tata yang tinggal di tengah hutan belantara, pernah mengalami kejadian-kejadian mistis, kejadian-kejadian aneh, dari mulai mencari rumput, ada suara orang nyautin, pas dilihat nggak ada apa-apa, terus ada cahaya hitam pekat di depan gubuk atau di tempat peristirahatan Pak Tata.
terus ada orang yang lagi nyuci, suara suling, tapi tidak ada siapa-siapa. Dan yang terakhir tadi kisah temannya yang dijadikan tumbal pesugihan. Cuman berhubung alhamdulillah selamat, tidak jadi dijadikan tumbalnya karena membaca istighfar, sehingga istana kerajaan setan yang terbuat dari manusia hancur lebur semuanya. Sampai ketemu di video berikutnya. Saya Kang Hakim pamit undur diri. Terima kasih yang selalu support, yang selalu menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.